Mulai. Oke. Selamat datang di channel kami. Inilah saya akan mereview rumah baru yang dibuat selama kurang lebih 6 bulan. Lihat kondisi rumahnya. Bagus sekali kan? Lebih penasarannya, kita masuk aja langsung ke dalam dengan hitungan 3, 2, 1. Mulai. Tidak. Langsung. Oke, diedit. Ini tampak depan pintu rumah depan. Pintu masuk sekaligus pintu keluar. Masuk. Ya, ini rumahnya. Lihat. Bahas setiap detailnya. Ini adalah lemari yang mungkin Anda ingin menyimpan jas sepatu. Biasa gini. Ini adalah penyimpanan. Terus sepatu mungkin. Oke, ke sini. Wow, tempat penyimpanan sepatu. Oke. Dan barang-barang bekas. Sini mulai gelap. Di sini kamar saya. Ini kamar saya. Anda akan melihat. Di sini mungkin masih kosong. Ini adalah tempat meeting. Tempat meeting kita nanti gimana kita akan terjun ke lapangan untuk membahas peristiwa apa yang terjadi. Ini kamarnya. Kita nyalakan lampunya. Ini masih kosong karena malum ini rumahnya masih baru dan keselnya belum ada. Jadi saya ingin melihat dulu ini bersih apa tidak. Ini lemarinya, ini nggak bisa dibuka, digeser ya. Baru. Tunggu. Ini toilet, ini tampak luarnya, kita lihat. Ya, ini tempat depan, silakan membuat foto ya. Inilah rumah sederhana kami. Jika kalian berminat, boleh hubungi saya untuk membuat rumah ini. Dan salam olahraga.